Stoppt de Krich! Dat ass de Motto vun enger Manif, déi den OGBL zesumme mat der Friddens a Solidaritéitsplattform, awer och ganz villen aneren, dëse Samsden organiséiert, fir géint de Krich an der Ukrain ze protestéieren. Kommt alleguer e Samsden um 3 Auer op der Place Clairefontaine an der Stad. Fir den direkte Waffestëllstand, fir den Ofzuch vun de russeschen Truppen aus der Ukrain, géint eng nuklear Eskalatioun, fir Friddensverhandlungen, fir eng humanitär Hëllef un d'ukrainesch Bevëlkerung a fir eng onkomplizéiert Opnam an der EU vun allen ukrainesche Flüchtlingen. Näischt justifizéiert dëse Krich.